Guys, so aku bakal bikin deco collection. Sudah daripada lama-lama, so let's get started. Hai guys, yang belum kenal nama aku siapa, hai, salam kenal, nama aku Raina. Hai guys, by the way ini aku baru ya bikin YouTube gitu. Hai guys, sebelum nonton jangan lupa like, comment, share, and subscribe di bawah ya guys. Pencet tombol merah. So ya, langsung kita mulai. Yang pertama aku punya ini. Ini kayak mini cupcake gitu. Dia soft and slow. Dia kayak nggak begitu slow gitu lah. So next yang kedua aku punya kudetama. Ini kayak gini, aku nggak tahu namanya apa. Pokoknya kudetama. Ini tagnya. Dia soft and slow. So next yang ketiga. Ini guys, aku punya cupcake slice rainbow. Dia soft, dia slow. Ini ya guys. Saya next yang keempat. Yang keempat aku punya ini. Ini dia mematikan burger. Ini soft and slow. Ini soft and slow juga guys. Saya next. Aku punya ini kayak poly headband gitu. Tapi aku nggak tahu. Ini aku nyantolin mukanya poly headband. Tapi ini lebih mirip kayak Pikachu guys. Kalian komen di bawah pensil namanya apa. See next. Ini paling lucu loh guys. Ini adalah kayak permen lollipop gitu. Lucu banget. Ini juga soft and slow. Lucu banget loh guys. Next. Dan ini tinggal dua nih guys. Ini yang paling gede ya. Saya yang pertama yang paling gede itu ini. Ini kayak cake roti toast, tapi ini yang cake. Terus ini gambarnya kayak unicorn, tapi gagal aku unicorn. Sorry guys, itu kayak ada base gitu soalnya itu tangan aku. Ini soft dan agak slow nih. Ini pokoknya cute banget loh guys, aku suka. Next, ini ditunggu-tunggu, yaitu adalah yang paling aku suka, yaitu adalah poly head. Nah, aku bikin yang warna biru. Nah, tulisannya poly gitu. Aku bikin packagingnya. Belakangnya ada kayak gambarnya poly gitu. Sorry ya guys, aku bikin polynya agak jelek. Cute banget. Aku nggak tahu ini cakep apa enggak, tapi cute. Saya segitu aja. Oke guys, segitu aja video aku. Kalau kalian suka sama videonya, jangan lupa like, komen di bawah ya guys, share and